צלמי דף ט"ו עמוד א', עמוד ב', ואזדא לטעמייהו. פיר שורות פון אונטן, ואזדא לטעמייהו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש לכ' ספאנסער רבי נחום רויעל לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. סאו האט מען געהאט א מחלוקת פון רבי יוחנן און ריש לקיש לגבי התראת ספק. זאגט די גמרא ואזדא לטעמייהו, רבי יוחנן און ריש לקיש גייען according צו זייער שיטות לגבי א צווייטע פלאץ. דאיתמר, אונז האבן געלערנט. שבועה שאוכל ככר זה היום, איינער מאכט א נדר, א שבועה, נישט קיין נדר, א שבועה אז ער גייט עסן די ברויט היינט, ועבר היום ולא אכלה, למעשה איז אדורך די טאג ער האט נישט געגעסן, ער האט עובר געווען אויף די שבועה. so רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו, אינו לוקה, פאר די שבועה באקומט ער נישט קיין מלקות, but each of them gave a different reason פארוואס ער באקומט נישט קיין מלקות. רבי יוחנן אומר אינו לוקה ווייל משום דהוה לאו שאין בו מעשה, ער האט עובר געווען א עבירה, דער נישט עסן איז ביי sitting idly, ביי נעמען א ציגערעטל, רייכערן און שלאפן, טרינקען ביר, ער האט נישט עובר געווען. וכל לאו שאין בו מעשה, אין לוקין עליו, א לאו שאין בו מעשה באקומט מען נישט קיין מלקות. ריש לקיש אומר אינו לוקה פארוואס משום דהוה התראת ספק, ס'איז התראת ספק, ס'איז א ספק אויב ער גייט עס עסן, ס'איז א ספק אויב ער גייט עס נישט עסן, so ווען דו ווארנסט אים, האלטסט נאך אינמיטן טאג איז זייער מעגליך אז סוף טאג גייט ער עס עסן, ממילא האסטו נישט, הייסט התראת ספק, וכל התראת ספק לא שמה התראה. איי קענסטו אפשר זאגן מ'רעדט ווען גלייך פאר די שקיעה, ס'איז נישט זייער שווער מצמצם צו זיין די exact רגע, ס'איז דאך דא די בין השמשות, ס'איז זייער שווער אויסצורעכענען, ממילא ער גייט מיט זיין שיטה, התראת ספק שמה התראה, און ממילא זעסט אז ריש לקיש האלט התראת ספק הייסט נישט קיין התראה, ר' יוחנן האלט ער ברענגט א אנדערע reason אלס לאו שאין בו מעשה ווייל ר' יוחנן האלט התראת ספק איז יא א התראה. אינטערסאנט אבער, ותרוייהו אליבא דרבי יהודה, זיי, רבי יוחנן און ריש לקיש ביידע גייען according פון רבי יהודה פון די ברייתא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די פלייש פון די קרבן פסח, די מצוה איז צו עסן דווקא די נאכט פון קרבן פסח, און טאמער לאזט מען איבער ביז אינדערפרי, מוז מען עס פארברענען, לא תותירו ממנו עד בוקר, לאז גארנישט איבער, והנותר ממנו עד בוקר, אויב דו גייסט יא איבערלאזן וגומר, באש תשרפו מוזטו עס פארברענען. so בא הכתוב ליתן עשה, די עשה איז געקומען, וועלכע עשה? באש תשרפו, אחר לא תעשה, וועלכע לא תעשה? ולא תותירו ממנו עד בוקר, לומר שאין לוקין עליו, טאמער האסטו עובר געווען, האסט איבערגעלאזט, באקומסטו נישט קיין מלקות, ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה דברי רבי יהודה, דו קענסט פיקסן די עבירה דורך פארברענען דעמאלס האבן ביידע אמוראים מדייק געווען, רבי יוחנן דייק הכי, רבי יוחנן איז מדייק אזוי, טעמא, די reason פארוואס ביסט off the hook, דבא הכתוב, די תורה האט געגעבן א עשה נאך די לא תעשה, איז פאר דעם באקומט נישט קיין מלקות, ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה. אבער הא לא בא הכתוב, ווען די תורה וואלט נישט געגעבן די עשה to fix it, לוקה וואלסטו באקומען מלקות, right? האסט די reason באקומסט נישט קיין מלקות, ווייל ס'איז א לאו הניתק לעשה, טאמער האסטו נישט די עשה, וואלסטו באקומען מלקות. אלמא זעסטו, התראת ספק, שמה התראה, דער וואס לאזט איבער די פלייש פון די קרבן, ווען די ווארנסט אים זאלסט וויסן אויב דו גייסט עס נישט עסן גייסטו באקומען מלקות, איז התראת ספק, ווייל אפילו אויב ער גייט נישט אויסהערן די התראה ער גייט עס נישט עסן יעצט, קען זיין ער גייט עס עסן אין א שעה ארום, אבער. so מ'האט יעצט פריער געשמועסט אז ס'איז זייער שווער, מ'רעדט אויף אופן ס'איז זייער שווער מצמצם צו זיין. ווען איך זאג פאר א מענטש דו טארסט נישט איבערלאזן, דארף איך אים האלטן אין איין זאגן יעדע מינוט? די warning דארף זיין תוך כדי דיבור. א warning מוז זיין תוך כדי דיבור, אז נישט קען ער זאגן איך בין געווען אזוי מבולבל, איך בין פארלוירן, איך האב געהאט א nervous breakdown, איך האב געהאט תירוצים. ס'דארף זיין אויף אופן דו קענסט נישט האבן קיין, יא. און מיט דעם אלעם וואלט איך באקומען מלקות אויף די לאו, ווען נישט, ס'איז א לאו הניתק לעשה. וריש לקיש דייק הכי, ריש לקיש איז מדייק אזוי, טעמא די reason דבא הכתוב צו געבן א עשה נאך די לא תעשה פאר דעם באקומט מען נישט קיין מלקות, אבל לא בא הכתוב ווען די תורה וואלט נישט געשריבן די עשה to fix די לא תעשה, לוקה וואלט מען באקומען מלקות, even though דעם וואס ער האלט זיך צוריק פון עסן די פלייש און לאזט עס איבער טוט ער נישט קיין מעשה, ער טוט גארנישט, ער לאזט איבער, ער זיצט מיט די הענט crossed. אלמא זעהסטו פון דעם אז לאו שאין בו מעשה לוקין עליו, פאר דעם האט ריש לקיש געדארפט קומען מיט א special פטור, אה ס'איז התראת ספק, נישט אלס לאו שאין בו מעשה, ווייל לשיטתו א לאו שאין בו מעשה וואלסטו יא באקומען מלקות. רבי שמעון בן לקיש נמי לכאורה איז שווער, הא ודאי התראת ספק איז, למעשה ווען ער לאזט איבער פון די פלייש פון די קרבן איז התראת ספק, און מיט דעם אלעם האט רבי יהודה נישט געפטר'ט פון מלקות נאר ווייל דו האסט א לאו הניתק לעשה, זעסטו אז התראת ספק שמה התראה אזוי ווי רבי יוחנן האט מדייק געווען פון רבי יהודה, וויאזוי קען ריש לקיש האלטן אז התראת ספק לא שמה התראה? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, פון רבי יהודה'ס ברייתא איז טאקע א ראיה צו רבי יוחנן אז התראת ספק שמה התראה, אבער סבר לה כאידך תנא דרבי יהודה. ריש לקיש האט א צווייטע רבי יהודה, so דו האסט א רבי יהודה פרעגסט מיך א קשיא, איך האב א צווייטע רבי יהודה, און based אויף אים וועל איך דיר ווייזן אז ער האלט התראת ספק לא שמה התראה. ווי זעה איך די שיטה? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. א מענטש וואס ווייסט נישט ווער זיין טאטע איז, there is a choice of two, וואס ווייסט מען אז ס'דא א הלכה ווען איינער געט א גט געט א גט פאר א פרוי, טאר די פרוי נישט חתונה האבן פאר גאנצע דריי חדשים, פארוואס? מען דארף זיכער מאכן פון וועם די קינד איז, so לאמיר זאגן זי האט נישט געווארט די דריי חדשים, א טאג נאך די גט האט זי חתונה געהאט, זיבן חדשים שפעטער האט זי א קינד, איז יעצט א שאלה, איז די קינד. פון דער צווייטע מאן א זיבעלע, אדער איז ער 9 חדשים פון דער פריערדיגע מאן, so מען ווייסט נישט ווער דער ריכטיגער טאטע איז. ער איז געגאנגען, הכהו האט געשלאגן זיי, די ראובן, וחזר והכה זה, ביידע ספק טאטעס, אדער קילל זה, וחזר וקילל זה, נאכדעם האט ער געשאלטן, הכהו שניהם בבת אחת, אבער ער האט ביידע געגעבן זעצעס צוזאמען, איין אן דעם, איין אן דעם, או שקילל שניהם בבת אחת, חייב גייט ער זיין חייב מיתה, מכה אביו ואמו, אדער מקלל אביו ואמו, ווייל ממה נפשך, איינער פון זיי האט איר געשלאגן, איז ער חייב מיתה אויף דעם, even though בשעת די התראה, מען האט אים געווארנט איז עס געווען התראת ספק, ווייל מען ווייסט נישט ווער דער טאטע איז, מיט דעם אלעם איז ער חייב. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, בבת אחת, טאמער ס'איז געווען ביידע אויף איינמאל, חייב, ווייל דעמאלסט איז התראת ודאי, ווייל ממה נפשך, איינער פון די צוויי איז זיכער דער טאטע. טאמער איז געווען בזה אחר זה, פטור ווייל ס'איז התראת ספק, און התראת ספק לא שמה התראה. קומט אויס די מחלוקת תנאים איז אין רבי יהודה. לויט די ערשטע ברייתא ביי די פלייש פון פסח האלט רבי יהודה התראת ספק שמה התראה. לויט די תנא פון די צווייטע ברייתא האלט רבי יהודה לא שמה התראה. ריש לקיש גייט אזוי ווי די צווייטע ברייתא אז לא שמה התראה. פרעגט די גמרא ורבי יוחנן נמי הא ודאי לאו שאין בו מעשה, למעשה ווען מען לאזט איבער די פלייש פון פסח איז א לאו שאין בו מעשה, און מיט דעם אלעם האט רבי יהודה נאר געפטר'ט אלס א לאו הניתק לעשה, איז משמע אז א ווען ס'וואלט נישט געווען א לאו הניתק לעשה וואלט ער געווען חייב מלקות. נאר אלס א לאו שאין בו מעשה באקומט מען מלקות אזוי ווי ריש לקיש האט מדייק געווען פון רבי יהודה, וויאזוי זאגט רבי יוחנן אז מען באקומט נישט קיין מלקות אויף אזא סא אויף א לאו שאין בו מעשה? זאגט די גמרא סבר לה כי הא דרב אידי דאמר רב אידי בר אבין אמר רב עמרם אמר רב יצחק אמר רבי יוחנן רבי יהודה אומר בשם רבי יוסי הגלילי, סטעפאנסקי usually שטעלט זיך אפ דא און זאגט דארף דאנקען די גמרא פאר מסדר זיין דריי שורות אויף א break, full of names, אז כל לא תעשה שבתורה, יעדע לא תעשה פון די תורה, לאו שיש בו מעשה, לוקין עליו, טאמער ס'איז א לאו שיש בו מעשה באקומט מען מלקות, לאו שאין בו מעשה, אין לוקין עליו, but there's exception to the rule, חוץ מן הנשבע איינער וואס שווערט פאלש, וממיר, איינער וואס מאכט תמורה, ער נעמט א בהמה וואס איז א קרבן, ער זאגט אז ס'זאל זיך exchange ען אויף א צווייטע קרבן, די תורה זאגט מ'זאל דאס נישט טון, גראדע זאגט די תורה ביידע ווערן הייליג מ'דארף מקריב זיין ביידע, אויב האט עובר געווען א לא תעשה. והמקלל את חברו בשם, איינער וואס שעלט זיין חבר מיט די מיט די אייבערשטער'ס נאמען איז עובר די איסור פון לא תקלל אל חרש, אויף די אלע באקומט מען מלקות even though ס'איז אלץ תלוי בדיבור, he didn't do anything physical, די גמרא איז נישט מסביר אויף אנדערע פלעצער די reasoning אויף דעם, אבער קומט אויס לויט רבי יהודה בשם רבי יוסי הגלילי אז א לאו שאין בו מעשה באקומט מען נישט קיין מלקות, און אזוי האלט רבי יוחנן להלכה, נישט אזוי ווי ס'איז משמע פון די ערשטע ברייתא פון רבי יהודה אז מ'באקומט יא מלקות, ער גייט אזוי ווי דער תנא מ'באקומט נישט קיין מלקות. so לכאורה וואס הייסט קשיא דרבי יהודה ארבי יהודה, למעשה האסטו צוויי ברייתות one against the other, לגבי התראת ספק און לגבי לאו שאין בו מעשה, ווייל לויט רבי יהודה אין די ערשטע ברייתא ביי די פלייש פון פסח איז משמע מען באקומט מלקות אפילו אויף א לאו שאין בו מעשה, און אויך זעה איך התראת ספק שמה התראה, ביי די צווייטע ברייתא האלט רבי יהודה התראת ספק לא שמה התראה און רבי יוחנן זאגט אין נאמען פון רבי יהודה מען באקומט נישט קיין מלקות אויף א לאו שאין בו מעשה. זאגט די גמרא, אלא רבי שמעון בן לקיש, אויב דו גייסט אזוי ווי די ברייתא וואס רבי שמעון בן ריש לקיש האט געברענגט לגבי התראת ספק קען איך דיך ענטפערן, ס'איז נישט קיין קשיא ווייל תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, יא זעסט טאקע א סתירה, ס'איז דא צוויי תלמידים וואס קריגן זיך וואס שיטת רבי יהודה איז געווען, ביידע זענען תלמידים פון רבי יהודה, לויט די ערשטע ברייתא פון רבי יהודה קומט טאקע אויס התראת ספק שמה התראה, לויט די צווייטע ברייתא האלט רבי יהודה לא שמה התראה. ואי לרבי יוחנן קען איך דיר זאגן לא קשיא, ס'איז אויך נישט קיין סתירה, הא דידיה הא דרביה. רבי יהודה אליינס האלט לאו שאין בו מעשה באקומט מען מלקות אזוי ווי מ'זעט ביי די ברייתא ווען מ'לאזט איבער פלייש פון פסח, וואס ער זאגט אין נאמען פון רבי יוסי הגלילי זיין רבי לאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו דאס איז רבי יוסי הגלילי'ס שיטה, אבער רבי יהודה אליינס דינגט זיך אויף דעם. ווייל סתם בנוגע לאו שאין בו מעשה, איינע פון די לאווין וואס מ'קען עובר זיין שאין בו מעשה, איז זייער common חמץ ברשותו בפסח, מ'איז עובר די איסור פון בל יראה בל ימצא, טאמער ס'איז אין דיין רשות ביסטו עובר אפילו האסט גארנישט געטון. ס'איז נוגע למשל איינער קויפט pet food אויף Amazon, ס'זאל נישט קיין דן זיין ווען ווען איז חל די קנין צו בשעת'ן swipe ן צו בשעת ס'ווערט delivered, but לאמיר זאגן ער האט גע swipe ט און ס'איז גע delivered געווארן prime די נעקסטן טאג, ס'איז אנגעקומען אין יום טוב אין זיין חצר, לכאורה ביסטו עובר אויף בל ימצא. now לעצטע וואך חול המועד איז געווען א גרויסע שערורי' אין ארץ ישראל, ס'איז געווען א גרויסע פעסטיוואל, עס איז געווען להכעיס א משוגענע amount פון ביר און פיצא, און מען האט גע party ט. איז געקומען א עסקן און האט זיך אנגערופן וויפיל גייסטו פארדינען דא? האבן זיי געזאגט 88,000 שקל, approximately 22,000 דאלער, זאגט ער איך געב דיך א credit card און that's it, ערלעדיגט. נאר האט איינער מעורר געווען, אזוי האט ער געטון, האט איינער מעורר געווען, אויב ער האט עס געקויפט, האסטו עובר געווען בל יראה בל ימצא אויף דיר אליינס, פארגעס פון save ן יענעם. יא יא שטייסט. דאס ווער א separate פראטעסט, אבער להכעיס זיין גאנצע, יא okay, דאס ווער א צווייטע זאך, דא דא קומט אויס אז ער האט געקויפט, ער האט עובר געווען, so אויב האט ער געזאגט גיס עס אויס, פארברען עס. That's exactly what I'm saying, אויב האט ער געזאגט גיס עס אויס און פארברען עס, האט ער גארנישט עובר געווען. אויב האט ער געזאגט I'm buying it off of you, here's my credit card, אפילו דו גייסט עס פארברענען, איז עס געווארן דיינס, און האסט עובר געווען די איסור. So again, ווען עס קומט צו אזעלכע סארט זאכן, ask your rabbi. Okay. דער זעלבער רב האט מסתמא א. בל יראה מיינט נישט זאלסט נישט זען, דו האסט נישט קיין איסור אדורכצו walk ן אין McDonald's און קוקן אויף א burger, ס'איז אפשר א מידת חסידות נישט צו קוקן אויף קיין חמץ, דאס מיינט ס'זאל נישט, emotional feeling, אבער דאס מיינט אין דיין ביי דיר, בל יראה בל ימצא ביי דיך אינדערהיים, אין דיין חצר, ביי דיר זאל נישט זיין, דאס מיינט דיין זאכן, איך ווייס נישט אויב א פייגל וועט אראפלאזן א שטיקל ברויט טאמער וועסט עובר זיין, I don't know, קען זיין חצר איז קודם. קענסט האבן א שטיקל, א דיקע שטיקל חמץ פון א הויז, ווער דארף? 88,000, די dollar dropped this week, so it was approximately 22,000 dollars. My Yeki friend on the other line, yeah. Anyway. ניין, די וואך איז געווען די דאלער. ס'ווענדט זיך וועלכע טאג פון די וואך. ווען טראמפ איז געווען אויסגערוהט איז עס געווען, יא. Okay. ניין הוסאם. פרעג דיין friend צו מיר לייגן די שליסל פאר א credit card אויך. ניין הוסאם. לאמיר רעדן וועגן לאו הניתק לעשה, נאך אפאר מינוט. וואס האבן געלערנט מסכת חולין, און גראדע די נעקסטע משנה אויך, usually תנן התם מיינט אין יהפת, so לאמיר רעדן וועגן חולין איז שטימט עס, אבער גראדע איז עס דף יז עמוד א' אויך, מען רעדט וועגן די מצוה פון שילוח הקן. איינער טרעפט א nest פון פייגלעך, די מאמע זיצט אויף די אייער אדער אויף די קליינע פייגלעך, טאר מען נישט נעמען די מאמע צוזאמען מיט די קינדער, וואס דארף מען טון? קודם דארף מען פארטרייבן די מאמע, און נאכדעם מעג מען נעמען די אייער אדער די פייגלעך. אבער וואס געשענט הנוטל אם על הבנים? ער האט עובר געווען די לאו פון לא תקח האם על הבנים, ער האט יא גענומען, וואס זאל ער יעצט טון? So רבי יהודה אומר לוקה ער באקומט מלקות, האסט עובר געווען א לאו, באקומסטו מלקות, ואינו משלח, there is no point פון יעצט אוועקשיקן, די מצוה איז אוועקצושיקן פאר דו נעמסט די מאמע, האסט נישט אזוי געטון האסטו עובר געווען, און דו באקומסט מלקות, there is nothing you can do, דו קענסט עס נישט fix ן מיט אוועקשיקן די מאמע יעצט. וחכמים אומרים משלח, דו קענסט עס אוועקשיקן ואינו לוקה, ער באקומט נישט קיין מלקות, ווייל לשיטתם, די שלח תשלח איז געזאגט געווארן נאכדעם וואס דו האסט גענומען די מאמע זאלסטו אוועקשיקן, so זה הכלל, כל מצוות לא תעשה שיש בה כמעשה, ס'איז basically א לאו הניתק לעשה, אין חייבין עליה מ'איז נישט חייב קיין מלקות, נאר זאלסט מקיים זיין די עשה, און ממילא with that you're off the hook, so שיק יעצט אוועק די מאמע you'll be off the hook. אמר רבי יוחנן, אין לנו, אונז האבן נישט אין די גאנצע תורה א לאו הניתק לעשה וואס מ'קען באקומען מלקות אויב דו גייסט מבטל זיין די עשה, אלא זאת, דווקא די מצוה פון שילוח הקן וואס איז מעגליך זאלסט מבטל זיין די עשה בידיים, ווי אזוי אויב דו גייסט שעכטן די מאמע נאכדעם וואס דו האסט עס אוועקגענומען, ווייל יעצט קענסטו שוין מער נישט fix ן. ועוד אחרת, there is another one. אבער אלע אנדערע לאוו'ן וואס איז א לאו הניתק לעשה, קענסטו נישט מבטל זיין די עשה בידיים, ווייל אלעמאל קענסטו עס נאך מקיים זיין, קומט אויס מען גייט קיינמאל נישט באקומען קיין מלקות נאר ביי די צוויי. אמר ליה רבי אלעזר, היכא, וואס איז דער וואס זאגסט די other one, וועלכע אנדערע? אמר ליה לכי תשכח, גיי זוך, גיי דיך נישט געבן, ס'איז נישט קיין שיעור ביינאכט, גיי טרעף עס אליינס, מוטשע דיך אליינס. נפק דך ואשכח, איז רבי אלעזר ארויסגעגאנגען און ער האט געטראפן. דתניא, אונז האבן געלערנט אויבן אין די ברייתא ט"ו עמוד א', אונס שגירש, איינער האט מאנס געווען א נערה בתולה, ער האט חתונה געהאט מיט איר, זאגט די תורה, ולא תהיה לאשה, זאל בלייבן זיין פרוי, און ער זאל זי נישט אוועקשיקן, טאמער האט ער זי יא גע'גט, האט ער עובר געווען אויף די לאו, לא יוכל לשלחה כל ימיו, האט עובר געווען, so he has a choice, אם ישראל הוא אויב ער איז א ישראל, מחזיר ואינו לוקה, זיי מחזיר גרושתו נעם זי צוריק, ואם כהן הוא קען ער נישט, איז לוקה ואינו מחזיר, גייט ער באקומען מלקות ער קען איר נישט צוריק נעמען. ווייל רב אלעזר האט נישט מסביר געווען וויאזוי גייט גיין די ביטול די עשה בידיים מ'זאל באקומען מלקות אויף די לאו, פרעגט די גמרא הניחא למאן דתנא קיימו ולא קיימו דאס איז ריש לקיש, אויב אזוי מ'האט בית דין האט געווארנט נעם איר צוריק און האסט נישט צוריק גענומען האסטו עובר געווען די עשה יעצט גייסטו יעצט באקומען מלקות, אלא למאן דתנא ביטלו ולא ביטלו לויט רבי יוחנן ווי אזוי איז שייך צו באקומען מלקות? בשלמא גבי שילוח הקן משכחת לה איז שייך, האסט גע'שחט'ן די מאמע נאכדעם וואס האסטו איר אוועקגענומען קענסטו שוין מער נישט fix ן. אבער אלא אונס וואס האסט גע'גט, ביטלו ולא ביטלו, היכי משכחת לה, ווי אזוי איז שייך זאלסט באקומען מלקות, it shouldn't be able to be fixed. אי דקטלה, אויב האט ער געהארגעט די פרוי, קענסט זי שוין מער נישט צוריק נעמען, האסט מבטל געווען די איסור בידיים, גייסטו anyway נישט באקומען קיין מלקות, ווייל קם ליה בדרבה מיניה, ער גייט באקומען capital punishment פאר הרג'נען, קען נישט גייט נישט באקומען קיין מלקות פאר די קליינע איסור. אמר רב שמעון מחוזנאה, ביטלו באונס וואס האט מגרש געווען, כגון שקיבל לה קידושין מאחר, היות מ'קען נישט זיין קיין מחזיר גרושתו נאכדעם וואס זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע מאן, so אויב ער האט מקבל געווען די קידושין פאר איר פון א צווייטע מאן, ער קען זי שוין מער נישט צוריק נעמען, האט ער מבטל געווען די עשה בידיים, ער קען זי מער נישט צוריק נעמען. אויב ער האט מקדש געווען די שוועסטער, ער טאר נישט חתונה האבן מיט די שוועסטער. ער טאר נישט חתונה האבן מיט די שוועסטער. די קידוש גייט נישט. אחות גרושתו איז אסור מדרבנן דאכט זיך מיר, אבער פרעג גוט. אויב איז ער א כהן ביסטו גערעכט. אויב איז נישט קיין כהן. נישט זיכער, איך בין נישט זיכער, איך ווייס נישט, קענסט קענסט אדרעסן? אחות גרושתו? איז ווי לאנג איז נאר איינמאל זי איז געשטארבן מעג מען חתונה האבן אפיציעל מיט א שוועסטער. so אחות גרושתו איינמאל זי איז געשטארבן מעג מען חתונה מיט שוועסטער. זי איז געשטארבן איינמאל ביסטו אים געבן מלקות ווייל ער האט איר גע'גט און זי איז געשטארבן? אזא מציאות וועסטו איר געבן מלקות? אויב זי איז געשטארבן האט ער נישט מבטל געווען, דו קענסט נישט רופן אז ער האט עס מבטל געווען, די מלקות דא איז פאר מבטל זיין, ער האט עס נישט מבטל געווען. זאגט די גמרא, so וויאזוי קען זיין ער האט מקבל געווען קידושין פון א צווייטע? אמר רב, אי שויתיה שליח, אויב אויב ס'רעדט זיך אז די גרושה האט געמאכט די מאנס, די מאן, זאל זיין די שליח צו accept די קידושין, איהו קא מבטל ליה, that's his problem, ער טוט סתם א דזשאב, ער העלפט צו די פרוי, ער טוט עס נישט די פרוי, ער איז נישט מבטל די איסור, די פרוי איז מבטל. ואי לא שויתיה שליח, אויב זי האט אים קיינמאל נישט געגעבן די authority, כל כמיניה האט עפעס א רעכט מקבל זיין קידושין ולא כלום, ס'איז גארנישט, שטעל דיך פאר איך בין מקבל קידושין פאר יענעם, ס'האט נישט קיין שייכות, ביסט גארנישט קיין מחותן. אלא אמר רב שימי מנהרדעא, כגון שדירה ברבים, מ'האט געמאכט א נדר ברבים, וואס א נדר ברבים there's no way out, מ'קען עס נישט מבטל זיין, מיט דעם האסטו מבטל געווען א גע'אסר'טע הנאה, דו גייסט נישט קיינמאל הנאה האבן פון דער פרוי, אויב אזוי קען ער נישט צוריק נעמען. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר מסכת גיטין אז נדר שדירה ברבים אין לו הפרה, okay האסטו א וועג ווי דו האסט מבטל געווען דאס בידיים, אלא למאן דאמר יש לו הפרה מאי איכא למימר, וויאזוי איז שייך ביטלו, אפילו האסט גע'אסר'ט הנאה ברבים קענסטו עס מבטל זיין האסטו נאכנישט מבטל געווען די מצוה פון חזרה. זאגט די גמרא דמהדרא לה על דעת רבים, אויף דעת רבים דאמר אמימר הלכתא להלכה למעשה, נדר שהודה ברבים יש לו הפרה, אבער על דעת רבים אין לו הפרה, און היות עס האט גע'אסר'ט הנאה פון די אונס על דעת רבים, קען מען שוין נישט מפר זיין, קומט אויס ער האט מבטל געווען בידיים די עשה פון חזרה, ער קען איר מער נישט צוריק נעמען. נאר רבי יוחנן האט געזאגט, אין לנו אלא זאת ועוד אחרת. ס'דא דער און דער and that's it, ותו ליכא, איז נישטא נאך א לאו הניתק לעשה וואס מ'קען באקומען מלקות אויב מ'האט עס מבטל געווען, והא איכא סימון גזל משכון ופאה, ס'דאך דא אנדערע לאווים וואס לכאורה איז יא דא, גזל, דרחמנא אמר לא תגזול, די תורה זאגט א לאו זאלסט נישט גזל'ן, ס'דא א מצוות עשה, והשיב את הגזילה, וואס איז מנתק די לאו. משכון, דרחמנא אמר לא תבוא אל ביתו להוות עבודתו, דער מלווה טאר נישט אריינקומען צו די לווה'ס הויז און כאפן א משכון. טאמער האסטו יא עובר געווען און האסט גענומען, איז השב תשיב לו את העבוט בבוא השמש. ומשכחת לה, וויאזוי קענסטו מבטל זיין? בקיימו ולא קיימו, וביטלו ולא ביטלו. סיי לויט דער וואס האלט מען באקומט מלקות בלא קיימו, סיי לויט רבי יוחנן וואס האלט ביטלו ולא ביטלו אז אויב מען באקומט מלקות אויף לא קיימו, די second וואס בית דין האט געווארנט און ער האט געהאט די opportunity צוריקצוגעבן די גזילה, ער האט עס נישט צוריקגעגעבן, ער האט געהאט די opportunity צוריקצוגעבן די משכון, ער האט עס נישט צוריקגעגעבן, גייט ער גלייך באקומען מלקות. און אפילו אויב איך גיי נישט באקומען מלקות נאר ביי ביטלו, דאס הייסט אויב ער האט פארברענט די גזילה, פארברענט די משכון, דער מבטל זיין בידיים די עשה פון והשיב את הגזילה אדער פון השב תשיב לו את העבוט, גייט ער באקומען מלקות. פארוואס זאגט רבי יוחנן ס'איז נאר דא די צוויי, לכאורה האב איך דא נאך צוויי פעלער וויאזוי האסט מבטל געווען די עשה, לכאורה וואלסטו באקומען מלקות. זאגט די גמרא התם דארט ווען האסט פארברענט די גזילה, כיוון דחייב בתשלומין ער דארף שרייבען א טשעק יעצט, האסט פארברענט די original כלי, אויב אזוי אין לוקה ומשלם, ס'קען נישט זיין סיי מ'זאל צאלן און סיי מ'זאל באקומען מלקות, די צוויי זאכן קען נישט זיין צוזאמען, ממילא איז עס נישט קיין גוטע משל. מתקיף לה רבי זירא, הא איכא משכונו של גר, א גר וואס האט נישט קיין יורשים, דער לוי' דער מלווה האט גענומען א משכון, ער האט פארברענט דעם משכון, ומת הגר, דער גר איז געשטארבן, היות ער האט נישט קיין יורשים, דארף ער קיינעם נישט באצאלן, אויף אזא אופן לכאורה גייט ער באקומען מלקות ווייל ער האט פארברענט דעם משכון. זאגט די גמרא, התם דא ביי די מעשה פון די גר, י ט ז עמוד ב', גברא בתשלומין הוא, דער מענטש דארף באצאלן, נאר וואס דען, גראדע, technical issue, משעבודא דגר הוא דקא פקע, די שעבוד וואס איז געווען פון די גר איז אוועקגעפלויגן מיט דעם וואס ער איז געשטארבן, so ער איז מחיוב צו באצאלן, די reason פארוואס ער דארף נישט באצאלן איז ווייל די שעבוד איז אוועקגעפלויגן פאר ווען די גר איז געשטארבן, היות ער איז נישט געווארן מחיוב מלקות אויף זיינע מעשים גלייך בשעת'ן פארברענען, גייט ער שוין מער נישט באקומען קיין מלקות אפילו די גר איז שוין מער נישטא, וואס ווייל די שעבוד הממון איז נתבטל געווארן ווען די גר איז געשטארבן. פרעגט די גמרא there's one more, והא איכא פאה, לכאורה איז דא נאך א לאו הניתק לעשה וואס איך קען מבטל זיין בידיים און יא באקומען מלקות, וועלכע לאו? די לאו פון פאה, רחמנא אמר די תורה זאגט לא תכלה פאת שדך וגומר, לאז נישט, נעם, שנייד נישט אפ די גאנצע עק פון דיין פעלד, לאז איבער די corner פאר די ארימע לייט. די פסוק זאגט לעני ולגר תעזוב אותם וגומר, א מצוות עשה וואס איז דא א לאו, אויב האסטו עס אפגעשניטן באיסור, דארפסטו אפשיידן פאה פאר די עניים נאכדעם וואס דו האסט עס געשניטן, you're not off the hook. האסט געגעבן א haircut פאר די גראז, מוזטו נאך אלץ געבן די חלק פאר די ארימע לייט, דמשכחת לה בקיימו ולא קיימו, ביטלו ולא ביטלו, סיי לויט דעם וואס האלט מען קומט מלקות ולא קיימו, סיי לויט רבי יוחנן וואס האלט ביטלו ולא ביטלו, אז אויב מען באקומט מלקות אויף לא קיימו, די second מ'האט אים געווארנט לאז איבער די פעלד, ער האט עס נישט איבערגעלאזט, גייט ער באקומען מלקות. און אפילו אויב ער באקומט נישט קיין מלקות נאר ביי ביטלו, קען זיין ער האט מבטל געווען בידיים, לאמיר זאגן ער האט געמאלן די ווייץ, דעמאלטס קען ער שוין מער נישט אפשיידן פון די קמח אליינס, ווייל ס'שטייט אין א ברייתא, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מצוות פאה, די original מצוה, די official מצוה איז, ווען דארף מען איבערלאזן, להפריש מן הקמל, בשעת די תבואה שטייט נאך אין די פעלד, לאז איבער א חלק מ'זאל עס קענען נעמען פאר די ארימע לייט. לא הפריש מן הקמה, ער האט עס יא אפגעשניטן, מפריש מן העומרים קען מען עס נאך טון מיט די תבואה וואס די בינטלעך וואס ליגט אין די פעלד. לא הפריש מן העומרים, מפריש מן הכרי, בשעת ס'איז דא א pile, עד שלא מירח ביז ער האט נישט אויסגעסמאוט און געמאכט א שיינע שייער, ס'איז נאכנישט געווארן מחיוב אין תרומות און מעשרות, דארפסטו געבן די פאה. מירחו, טאמער האסטו עס יא אויסגעגליכן פאר האסט געגעבן די פאה, קומט אויס ס'איז שוין מחיוב יעצט אין תרומות און מעשרות, קען ער נישט געבן פאר די ארעמאן פאה אן געבן מעשר פריער, ווייל טאמער יא גייט אויסקומען די ארעמאן גייט באקומען ווייניגער, ווייל ער נעמט אראפ א חלק פון זיין וואס וואס ער באקומט און מ'גייט עס דארפן געבן פאר די כהן, so מילא מעשר קודם זאל ער געבן פאר די כהן, ונותן לו נאכדעם גייט ער געבן פאר די ארעמאן פאה פון די תבואה וואס איז שוין געמעשר'ט. איז משמע אז נאכדעם וואס מ'האט געמאכט מירוח, אויב מ'האט שוין געמאלט די תבואה, קען איך שוין נישט אפשיידן קיין פאה, ווייל האסט עס שוין קונה געווען, איינמאל האסט צומאלן די תבואה, האסט עס קונה געווען בשינוי מעשר. אויב אזוי איז שייך מ'זאל מבטל זיין די עשה בידיים, ווי אזוי? דורך צומאלן די ווייץ. פארוואס זאגט רבי יוחנן, אונז האבן נישט נאר זאת ועוד אחרת, לכאורה ביי פאה איז אויך שייך זאלסט מבטל זיין די עשה ווען האסט צומאלן די ווייץ און מ'זאל באקומען מלקות. זאגט די גמרא, רבי יוחנן האלט כדרבי ישמעאל, דאמר וואס ער האלט, אף מפריש מן העיס, האסט צומאלן איז אויך נישט קיין פראבלעם, קענסט אפשיידן פון די cakes וואס דו האסט געמאכט, פון די חלות וואס דו האסט געמאכט, אפילו האסט עס שוין צומאלן, קענסטו נאך אלץ מקיים זיין די מצוה פון פאה. פרעגט די גמרא לרבי ישמעאל נמי משכחת לה דאכל איתא, ס'איז מעגליך ער האלט שוין נאכן עסן, איינמאל ער האט געגעסן קענסטו שוין נישט מקיים זיין, ס'איז שוין נישט שייך אפצושיידן, קען זיין דעמאלסט וועט מען באקומען מלקות, אלא זאגט די גמרא ביסט גערעכט, זאת ועוד אחרת ווען רבי יוחנן זאגט דער מיט נאך איינס האט ער טאקע געמיינט אהא, אויף די איסור פון לא תכלה פאת שדך, איך גיי באקומען מלקות אויב ער גייט מבטל זיין די עשה בידיים, דאס איז די אנדערע מצוה, ס'דא שילוח הקן וואס רבי יוחנן האט געזאגט, plus די מצוה פון פאה. אבל אונס, א אונס וואס האט גע'גט לא, גייט נישט באקומען קיין מלקות, מיט דעם וואס ער האט מבטל געווען די עשה, אבער נישט ווייל אזוי האט מען געשמועסט אויבן, ווייל ס'איז מעגליך ער זאל מבטל זיין די עשה אויב ער גייט אסר'ן הנאה פון די גרושה על דעת רבים וואס מ'קען נישט צושטערן, די reason אויף דעם איז, ווייל דאס הייסט נישט מבטל געווען די עשה. דהיכא אמרינן על דעת רבים אין לו הפרה, ווען האט מען חזל געזאגט דער כלל, איינער מאכט א נדר על דעת רבים, there is no way out, דאס איז ביי לדבר הרשות, כ'גיי עסן א cake צו דו גייסט נישט עסן א cake, אבל לדבר מצוה, דו האסט נישט קיין רעכט צו מאכן א נדר על דעת רבים, יש לו הפרה, שטעל דיר פאר דו מאכסט א נדר גייסט מחלל שבת זיין, קיינער האט דיר נישט געפרעגט, דו האסט נישט קיין רעכט דאס צו טון, even though געמאכט די נדר על דעת רבים, דארף ער עס נאך אלץ מקיים זיין, קומט אויס דער אונס וואס האט גע'גט האט א מצוה איר צוריקצונעמען, קען מבטל זיין די נדר אפילו על דעת רבים, אויב אזוי האט ער נישט מבטל געווען די איסור דורך דעם גייט ער נישט באקומען קיין מלקות. כי הא דההיא מקרא דרכא anybody האט אישוס מיט מלמדים, you don't know what you talking about. ס'איז געווען א מעשה פון א מלמד, דהוה פשי בהו ינוקי, ער האט געפייניגט די קינדער, רשי אין בכורות דף מ"ו עמוד א' זאגט, ער האט געשלאגן און ער האט געהארגעט א קינד, I'm not saying he did that every day, אבער מיט דעם אלעם, אדרי רב אחא, רב אחא האט געזאגט okay, איך מאך א נדר, דער מענטש קען נישט זיין קיין מלמד מער, ואהדריה רבינא, רבינא האט אים צוריק גענומען נאכדעם, פארוואס לא אשתכח דידיה כוותיה, מען האט נישט געטראפן קיין capable מלמד, ממילא האט ער אים צוריק גענומען, איי ער האט געמאכט א נדר על דעת הרבים, he had no choice, זעה מיר אז ווען ס'קומט צו א מצוה, קענסטו נישט וועגן דעם על דעת רבים won't be a loophole to get out, on that note, take a deep breath, and have a wonderful שבת, thank you for listening. אונז האלט מען דף טז עמוד ב', די צוויי פינטלעך, והאוכל נבילות וטריפות, אביסל העכער ווי א האלבע עמוד. והאוכל נבילות וטריפות, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין אויף אים און די גאנצע משפחה, אויך היינט איז די יארצייט פון אונזער חבר רבי יוסל וואלטניק'ס שוועסטער מרת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, די אייבערשטער זאל העלפן תורה זאל זיין לעילוי נשמתה און זיין א מליצה ישרה פאר די גאנצע משפחה. so אונז גיימיר יעצט אנהייבן די סוגיא פון שרצים. it's a complicated סוגיא, מ'וועט זען אין די גמרא ווי הארב ס'איז, ווי חמור ס'איז, און מענטשן אסאך מאל קומען אריין זענען busy, מ'עסט נאר פון די הכשר, כ'עס נישט פון יענע הכשר, כ'עס פלייש נאר פון די קהילה, און especially מ'גייט אריין אין א רעסטוראנט, איך קען נישט עסן, איך עס נישט קיין פלייש, אדער טאמער איז ער גאר א גרויסע דערהויבענע איד, ער גייט אריין צו א חתונה בעט ער פאר vegetables instead, די waiter קומט אריין מיט דריי טאצן פלייש, בשר, chicken און עוף, זאגט ער נישט משנה די זיידע אבער ער וויל vegetables ווייל ער עסט נישט, יעדער זאל הערן. אבער מ'וועט זעהן אפילו ער זאל עסן טרייפות ממש, א מענטש זאל עסן ממש טרייפות, גייט ער עובר זיין איין לאו. א מענטש זאל עסן א טעלער vegetables קען ער עובר זיין צענדליגע לאוו'ן. איך כאפ נישט ווי הארב ס'איז. טרייפות קען זיין א פישל טרייפות, איין לאו. און א טעלער פון vegetables קען זיין ממש צענדליגע צענדליגע לאוו'ן. זיין עמוד בית. שטייט אין די משנה. אלו הן הלוקין, די באקומען מלקות, איינער פון זיי איז והאוכל נבילות וטריפות שקצים ורמשים וכו'. אמר רב יהודה, האי מאן דאכל בניסא דבי כרבא, א מענטש וואס האט געגעסן א ווערעמל וואס מען טרעפט אין די קרויט, מלקין עליה, שמייסט מען אים מלקות, משום ווייל ס'שטייט אין פסוק, שרץ השורץ על הארץ, און ממילא באקומט מען א באקומט מען מלקות אויף דעם. אבער תוס' פרעגט שוין וואס איז די חידוש, האסט געגעסן א שרץ אוודאי באקומסטו מלקות, די תורה שרייבט א לאו, זאלסט נישט עסן, וואס איז די חידוש? פארציילט די גמרא, ההוא דאכל בניסא דבי כרבא, איינער האט געגעסן די ווערים פון די פון די קרויט, ונגדיה רב יהודה, רב יהודה האט אים געגעבן מלקות אויף דעם. יא, ס'מיינט נישט אז ער האט אים געגעבן מלקות מן התורה, ווייל איין מלקות, מ'געבט נאר מלקות נאר פון איינער וואס איז נסמך, וואס האט סמיכה. רב יהודה איז געווען אין בבל, אויף דעם הייסט נאך רב, נישט רב, right? די חילוק צווישן רבי און רב בדרך כלל איז, איינער וואס איז נסמך אין ארץ ישראל איז געווען סמיכה, און רב יהודה איז געווען אין בבל איז נישט געווען קיין סמיכה, האט מען געגעבן מכות מרדות, ער האט עובר געווען במזיד און אפשר בפרהסיא האט מען געגעבן אויף עפעס וואס שטייט אין תורה מען זאל נישט טון, האט מען געגעבן מלקות. קארעקט. רבי סטעפאנסקי וואלט געמאכט א עסק דערפון אז א kiss from השם, יא, די וואך אין די פרשה, that's right. So, שכוח פאר די מאן. So אין די תורה ווערט אויסגערעדט. שרצים? קענסט זאגן, go ahead, נו, זאג איבער. געזאגט אז סגולה צו לערנען תורה, וואס וואס קומט אויס שמיני יעדע וואך? פרשת שמיני? פרשת שמיני קומט אויס א וואך נאך פסח. נו. so וואס זאל מען עסן? אלע שרצים, פארשטייסט וואס קומט צו דעם? ס'איז דא א סגולה מ'זאל קענען גוט לערנען תורה, און וואטשן אויף שכנים. ס'האט א מעשה ווי קיווע אייגער, עפעס א קינד, עפעס א איד האט נישט געקענט לערנען, נישט געקענט, ער האט געלערנט ווי ביז 10 יאר אלט און אלעס ארויס פון קאפ. איז נאכגעגאנגען קוקן אויף די גאנצע זאך אז ס'איז געווען ביי עפעס א חתונה וואס ס'איז געווען עפעס א צווייטע געגעטע, די bottom line איז אז ער האט געגעסן עפעס שרצים. נישט שרצים, נישט געגעסן נישט קיין גוטע הכשר, וואס ס'איז געווען איז אז ס'איז געווען עפעס א צווייטע גרישע צווייטע חתונה, און די בעל התניא האט געזאגט אז וויבאלד ס'איז געווען געהעריגע כשר'ע גט, אז ווער ס'טוט שעכטן פאר יענע חתונה איז גערעכט אזוי ווי נבילות די עסן. אפילו געהאט א גוטע שוחט און אלעס, אבער עס איז געווען נבילות, so אלע געווען נבילות. עס האט געגעבן א סגולה אז זאל לערנען תורה מתוך הדחק, whatever, ס'איז אויסגעקומען אז. Okay, so די תורה שטייט אכט לאוו'ן וועגן עסן שרצים. דאס איז די two general לאוו'ן אויף אלע מיני שרצים. נאכדעם איז דא דריי לאוו'ן וועגן א שרץ בארץ, צוויי לאוו'ן א שרץ במים, און איין לאו ביי שרץ העוף. היות אויף יעדע לאו אין די תורה באקומט מען 39 מלקות, טאמער האט מען געהאט אזא איסור וואס איז דא דריי, מיינט עס דריי מאל 39 מלקות, three times the cycle. אמר אביי, אכל פתיתא, ער האט געגעסן א פתיתא, ס'איז א מין שרץ פון די וואסער, ס'איז גאר קליין, די חידוש איז, even though it's ממש tiny, גייט מען נאך אלץ באקומען עטליכע מאל מלקות. איז לוקה ארבעה, קען זיין ס'איז אסאך high אין protein, איז לוקה ארבעה גייט ער באקומען פיר מאל 39 מלקות, פארוואס פיר מאל? די צוויי general לאווין plus די צוויי וואס זענען special פון די מים. נמלה, טאמער האט ער געגעסן א שרץ על הארץ, דאס איז א לעבעדיגע שרץ, even though ס'איז נישטא קיין כזית, היות ס'איז א גאנצע בריה גייט מען באקומען די full set פון מלקות. אז ס'דא וואס זענען מדייק רשי, רשי נוצט די לשון בלע, ער האט עס איינגעשלינגען די נמלה, ער האט נישט געשריבן אכל, ווייל טאמער האסטו עס געקייט און געגעסן באקומט מען נישט קיין מלקות, ווייל איינמאל מ'האט עס געקייט איז שוין נישט קיין שלימה, האט עס נישט די חשיבות פון א בריה, נאר טאמער מ'האט עס אראפגעשלינגען גאנץ איי, דעמאלטס וואלט מען באקומען. רבי דוד שמואל האט דערציילט, ער לאזט נישט זאגן ווען ער איז געגאנגען נעמען שימוש, אבער ווען ער איז זיך געגאנגען פארהערן ביי רבי שמואל לעזער שטערן פון רב וואזנער'ס בית דין, האט ער געפרעגט פון ווען הייבט זיך אן די אכילה, פון די שעת'ן קייען אדער פון שעת'ן שלינגען? ס'איז נוגע פאר אסאך שאלות לגבי למשל אכילת פרס, די שיעור כדי אכילת פרס פון ווען הייבסטו אן ציילן? so רבי שמואל האט געברענגט א ראיה פון די רשי אז ס'הייבט ס'הייבט זיך אן נאר נאכן אראפשלינגען ווייל טאמער שוין מלעיסה דאמאלס די second הייבסט עס אן קייען וואלסטו שוין עובר געווען די וואלסט נישט קיין חילוק שליימען נישט שליימען ביים קייען ער זאגט נישט ער האט נישט געוואלט זאגן אז ער האט נישט געלאזט זאגן אז ער ווערט נספל געווארן אבער אונז זאגן נישט אז נספל געווארן זאג סתם די מעשה יעדער זאל נעמען וויאזוי ער וויל anyway איז לוקה חמש טאמער האט ער געגעסן די נמלה באקומט ער פינף מאל מלקות די צוויי generals plus די דריי משום שרץ השורץ על הארץ. צרו טאמער האט ער געגעסן אזא מין פייגלדיגע שרץ, ס'גייט סיי אויף די ערד סיי אויף די וואסער, so ס'איז אויכעט שרץ הארץ, איז לוקה שש באקומט ער זעקס לאווין די two generals, די דריי לאווין פון הארץ, plus די one משום שרץ העוף, א צוגעלייגטע זאך פון די פון די פון די פליעדיגע שרצים. אזוי ווי ס'דא ס'דא די, מ'זעט אין מאנהעטן ביי די FDR קען מען זען די קליינע airplanes וואס גייען פון די וואסער, ס'איז אזוי ווי א שיף אין א וואסער, ס'דא די שרצים זענען ביידע, גראדע די וואך דאנערשטאג איז געווען, ס'איז אריינגעקומען א report פאר plane down. מ'קומען צו לויפן פון אלע זייטן, ס'איז געווען אזא סארט plane וואס איז אפיציעל וואס גייט אראפ אריין אין די וואסער, וואס land ט אין די וואסער ביי די FDR, ס'איז געווען יא. שוין. so מ'האט גערעדט וועגן די לאווין פון שרצים, איינער פון זיי איז וואס שיעור ה' האט דא דערמאנט, די לאו פון בל תשקצו. so די גמרא ברענגט צוויי מימרות פון אמוראים וואס מ'לערנט ארויס פון די פסוק נישט צו טון פארשידענע זאכן וואס זענען נישט שיין, פארמיאוסט, פארעקלדיג, נישט בא'טעמ'טע זאכן. so אמר רב אחא, המשהה את נקביו, ער האלט זיך איין, ער גייט נישט ארויס, איז עובר משום בל תשקצו. so דאס איז סיי ביי גדולים, די רמב ם שרייבט, סיי גדולים סיי קטנים. עס איז אינטערעסאנט אז די רבי ר' מיילעך, הייליגער רבי מיילעך אין צעטל קטן שרייבט ווי הארב דאס איז, שרייבט ער, ס'איז מטמא חס ושלום את מוחו, זיך איינהאלטן אויף נישט גיין אין בית הכסא איז מטמא את מוחו, און ערליכע אידן זענען געווען מורא'דיג מורא'דיג careful אויף דעם, מ'זאל נישט נכשל ווערן אין דעם. אמר רב ביבי בר אביי, האי מאן דשתי בכרנא דאומנא, איינער וואס טרינקט דורך א כלי וואס מ'נוצט פאר באנקעס, מ'נוצט עס צו צאפן בלוט, און ער נוצט די שמוציגע בלוטיגע כלי, וואס מ'נוצט נאר א medical tool, איך ווייס היינט וואלט מען עס געזאגט, imagine איינער מאכט קידוש אויף א אויף א urinal פון פון א פון א אפילו ס'זאל זיין א ריינע זאך, ס'איז אבער א עקלדיגע זאך, ס'איז נישט קיין בא'טעמ'טע וואס מ'טרעפט אויף זאמלען, ס'איז נישט קיין בא'טעמ'טע זאך, קרוב משום לא תשקצו, ווייל ס'איז א כלי וואס איז געמאכט פאר בלוט איז עס גארנישט איז זייער נישט בא'טעמ'ט. דער רמב ם שרייבט און קלארער אין די איסור איז צו עסן מיט ידיים מזוהמות, שמוציגע הענט, און כלים מלוכלכים, שמוציגע קליידער. נאר ס'דא א גרויסע נידון אין די פוסקים. ס'דא א נידון אין די פוסקים טאמער דאס איז א איסור דאורייתא אדער נאר א דרבנן און א אסמכתא בעלמא. געטראפן א פסוק צוצולייגן, ווי קומט אויס א גרויסע חילוק? אויב ס'איז א דרבנן'דיגע איסור, אויב אלס כבוד הבריות קען מען מיקל זיין, אויב ס'איז א דאורייתא'דיגע איסור האט נישט קיין חילוק איז נישט קיין חילוק כבוד הבריות. למשל, imagine ווען איינער פארט אויף א highway און צווישן א גאנצע bunch פון אידן אין ארץ ישראל און ער דארף suddenly the nature is calling, טאמער ס'איז א דאורייתא דארף ער זיך אפשטעלן, איי ס'דא מענטשן פון אלע זייטן, איך טו עס, do the best you could און איך קען דיר נישט העלפן. טאמער ס'איז א טאמער ס'איז א דרבנן ס'איז כבוד הבריות קען מען מיקל זיין. imagine איינער שטייט אינמיטן די הויכע שמונה עשרה ראש השנה ביים ביים עמוד. ער דארף גיין. טאמער איז א דאורייתא, you have no choice. איי בזיונות? די בזיונות איז זיין עד לעבר שמים, אנשטאטס די תפילות עד לעבר שמים. אבער טאמער ס'איז א דאורייתא ביסטו עס מחיוב צו טון. טאמער ס'איז א דרבנן קען מען מיקל זיין. so די גמרא גייט צוריק גיין די מלקות אויף שרצים. so די גמרא גייט ברענגען א מימרא פון רבה בר רב הונא, און just אלס א קורצע הקדמה, מען איז נישט חייב אויף מלקות אויף איסורי אכילה, נאר בדרך כלל טאמער ס'דא א שיעור כזית, אדער אויף א גאנצע בריאה, א גאנצע שלימות'דיגע זאך, דעמאלס איז מען חייב אפילו אויב ס'איז נישטא קיין כזית. so אמר רבא, רבא דאס איז די רבא בר רב הונא, טאמער האט מען צוברעקלט ניין bugs, און ממילא איז עס שוין מער נישט קיין שלימות'דיגע בריאה. טאמער ס'איז שלימות'דיג וואלט מען געווען חייב אפילו בכל שהוא, היות מ'האט צוברעקלט איז שוין נישטא די שיעור פון א שלימה, והביא אחד חי האט צוגעלייגט איין גאנצע, so פון רש י איז משמע ממש א לעבעדיגע נמלה, אבער תוספות פרעגט אויף דעם און זאגט אז ס'מיינט נישט א גאנצע נאר ס'מיינט ס'מיינט נישט א לעבעדיגע, אבער גענוג אז ס'איז געווען א שלימה, א גאנצע. ער האט עס צוגעלייגט צו די שיעור, פארדעם איז נישט געווען קיין כזית, יעצט מיט די צענטע איז יא דא, והשלימן לכזית, לוקה שש גייט ער באקומען זעקס מאל מלקות, חמש משום בריאה, דער לעבעדיגער bug, לאמיר עס רופן, לאמיר גיין מיט רש י, ס'איז א שלימות'דיגע זאך, ס'איז א לעבעדיגע זאך, איז דא די פינף לאווין פון שרצים, ואחד משום כזית נבילה, ווייל צווישן אלע צען האסטו יעצט א כזית, און נבילה איז מלווה בכזית, היות ער האט איינגעשלינגען דער לעבעדיגער, פאר דעם האט ער געווען ניסה די פינף איסורים, די פינף לאווין, יעצט ווען ס'איז געווען א שיעור כזית, א total of six. רבא אמר רבי יוחנן, ס'דארף נישט זיין צען, אפילו שניים והוא, טאמער איז דא גענוג א גרויסע שיעור to make up די כזית, איז גענוג אפילו צוויי. רב יוסף אמר אפילו אחד והוא, נאר ממש נאר צוויי, one and one, איין לעבעדיגע און איין טויטע, למשל די גרויסע ugly water bugs, יא, זענען גענוג גרויס פאר כמעט א כזית אליינס, די דזשוקים אין ארץ ישראל, דאס אליינס קען זיין די שיעור, קען עס, גייט מען שוין עובר זיין. זאגט די גמרא ולא פליגי, ס'איז נישט קיין מחלוקת צווישן די אמוראים נאר הא ברברבי והא בזוטרי, יעדער איינער רעדט וועגן א קלענערע שיעור, רבי יוחנן רבי יוסף רעדן וועגן גרויסע bugs, אויב אזוי צוויי דריי פון זיי איז שוין דא א שיעור כזית, רבא בר רב הונא האט גערעדט וועגן קליינע, דארף מען האבן צען ס'זאל זיין א כזית. און די משנה איז געשטאנען ואלו הן הלוקין און part of די ליסט איז געווען אכל טבל ומעשר ראשון וכו', אמר רב, אכל טבל של מעשר עני, פירות מ'האט אפגעשיידט פאר די ארעמע לייט, ווייסט מ'האט שוין אפגעשיידט תרומות און מעשרות, מ'האט שוין געגעבן תרומה גדולה, מ'האט שוין געגעבן מעשר ראשון, מ'האט נאכנישט אפגעשיידט די חלק פון די עני, לוקה גייט באקומען מלקות אויף די לאו פון עסן טבל. די חידוש איז, even though תרומה גדולה, תרומת מעשר איז דא קדושה, א זר טאר עס נישט עסן, ס'איז נאר exclusive פאר א כהן, א זר וואס עסט עס איז חייב מיתות בידי שמים, מ'טאר עס נישט עסן בטומאה, מעשר ראשון פאר מ'האט אפגעשיידט פון דעם תרומת מעשר איז אויך אסור, פארשטייען מיר זייער גוט פארוואס טבל וואס מ'האט נישט אפגעשיידט תרומה גדולה אדער מעשר ראשון זאל זיין אסור באכילה. אבער מעשר עני, think about it, ס'איז נישטא קיין שום קדושה, א עני זר מעג עס עסן, מעג עס עסן אפילו בטומאה, קען זיין אז א פירות וואס מ'האט נישט אפגעשיידט פון דעם מעשר עני קען זיין ס'נישטא קיין שום איסור, לאזט אונז רב הערן א גרויסע חידוש אפילו מעשר עני איז אויך אסור, אבער מ'גייט באקומען, און מ'גייט באקומען מלקות אויף דעם as well. כמאן, ווי וועם גייט דער שיטה פון רב? כי האי תנא אזוי ווי דער שיטה פון דער ברייתא, דתניא האט געלערנט אין א ברייתא. אמר רבי יוסי, יכול איך וואלט געוואלט מיינען שלא יהא חייב מען זאל נישט זיין חייב קיין מלקות, אלא על הטבל שלא הורם ממנו כל עיקר, האסט גארנישט אפגעשיידט קיין תרומות און מעשרות, אבער הורם ממנו תרומה גדולה, ולא הורם ממנו מעשר ראשון, אוי, אדער מעשר ראשון האט שוין אפגעשיידט מעשר ראשון ולא מעשר שני האט נישט אראפגענומען מעשר שני, ואפילו מעשר עני, אויב האט דאס נישט אפגעשיידט ס'נישטא קיין שום קדושה מנין, וויאזוי ווייסטו מ'גייט אויך אויף דעם באקומען מלקות? תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא תוכל לאכול בשעריך וגומר, מעשה דגנך ותירושך ויצהרך, ולהלן הוא אומר ביי מעשר עני שטייט ואכלו בשעריך ושבעו, אויב אזוי האבן מיר א גזירה שווה בשעריך בשעריך ביי ביידע, מה להלן אזוי ווי ביי די צווייטע פסוק רעדט מען וועגן מעשר עני, אף כאן די ערשטע פסוק מעשר עני רעדט מען אויך וועגן מעשר עני, ואמר רחמנא די תורה זאגט ביי די ערשטע פסוק לא תוכל לאכול, זאלסט עס נישט טון ווילאנג האסט נישט אפגעשיידט בשעריך, דאס איז די מעשר עני, זעהן מיר אז טבל וואס מען האט נישט אפגעשיידט אפילו נאר מעשר עני איז אויך עובר די לאו און ממילא גייט מען באקומען מלקות אויף דעם אזוי ווי רב האט געזאגט. אמר רב יוסף כתנאי ס'איז דא א מחלוקת תנאים אין דעם טאמער מען באקומט מלקות אויף מעשר עני אליינס וואס מען האט נישט גע'מעשר'ט מעשר עני אדער נישט. די משנה רעדט אין מסכת דמאי תבואה פון א עם הארץ, מען ווייסט נישט אויב מען האט אפגעשיידט מעשרות אדער נישט. האבן חזל געזאגט since it's דמאי דמאי מען ווייסט נישט יא אדער ניין, שייד אפ נאכאמאל, האסט געקויפט פון עם הארץ שייד אפ נאכאמאל. so רבי אליעזר אומר אין צריך לקרות את השם על מעשר עני של דמאי, מען דארף נישט אפשיידן מספק טאמער מען ווייסט נישט אויב מען האט אפגעשיידט אדער נישט, מען דארף אפילו נישט זאגן okay דאס זאל זיין די מעשר עני, די צפון זייט פון די pile זאל זיין די מעשר עני. די reason אויף דעם איז ווייל די reason וועט מען זען אביסל ווייטער אין די גמרא. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן י"ז עמוד א', קורא את השם, ער זאל זאגן די צפון זייט פון די pile זאל זיין מעשר עני, אבער physically ואינו צריך להפריש דארף מען עס נישט גיין אפשיידן, מען מוז עס נישט געבן פאר די עני, ווייל די גאנצע reason ער שיידט עס אפ איז נאר מחמת ספק, קען זיין די עם הארץ האט עס נישט אפגעשיידט, מספק די עני קען עס נישט תובע זיין פון דעם ווייל המוציא מחבירו עליו הראיה, אויב אזוי גענוג אז דו שיידסט עס אפ that's enough, אדער אפילו גענוג אז דו זאגסט אז דו גייסט עס אפשיידן די פון צפון זייט זאל זיין אפגעשיידט, that's enough. קומט רב יוסף און ער זאגט מאי לאו הא קמיפלגי, לכאורה דאס איז די מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. דמר סבר די חכמים האלטן ודאי טובלו די מעשר עני וואס זיין חיוב איז א הונדרעט percent, איך ווייס עס נישט אפגעשיידט ס'נישטא קיין ספק, דאס קען מאכן די פירות זאל זיין טבל טאמער מ'האט עס נאכנישט אפגעשיידט, ווייל ס'איז אזוי ווי רעגולער טבל אן קיין תרומות און מעשרות און ממילא טאר מען עס נישט עסן. היות ס'האט נישט אפגעשיידט מעשר עני אזוי ווי רבי יוסי זאגט אין פריערדיגע ברייתא אזוי ווי רב, ממילא אפילו דמאי וואס איז א ספק דארף מען at least רופן די נאמען מעשר עני, מ'זאל ס'זאל נישט זיין קיין ספק פון טבל. און מעשר וואלט רבי אליעזר געהאלטן ודאי אינו טובלו, אפילו איך זאל וויסן א הונדרעט percent מ'האט נישט אפגעשיידט גייט עס נישט מאכן קיין טבל, מ'גייט עס מעגן עסן, נאר וואס דען ס'איז א מצוה א שיינע זאך צו טון, די תורה recommends מ'זאל דאס טון, מ'זאל אפשיידן און געבן פאר די עניים. אויב אזוי בספק, וואס either way גייט עס נישט געבן פאר די עניים anyway, דארף עס נישט אפילו רופן קיין שם, מען דארף נישט זאגן דאס זאל זיין די מעשר עני, ווייל די פירות זענען מותר באכילה אפילו אויב ער וואלט עס נישט אפגעשיידט. קומט אויס די מחלוקת תנאים איז ביי פירות וואס מען האט נישט אפגעשיידט מעשר עני טאמער ס'דא א איסור טבל אדער נישט. לויט די חכמים איז עס טבל, לויט ר' אליעזר איז עס נישט קיין טבל. אמר ליה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא צו רב יוסף, אי הכי אויב דאס איז די מחלוקת, איז אדמיפלגי בספיקא ליפלגי בוודאי, פארוואס זאגסטו דא א שאלה פון דמאי, דא איז די מחלוקת, לאז אפ די דמאי שאלה, לאמיר גיין, איך ווייס זיכער ס'איז נישטא קיין מעשר עני, מ'האט קיינמאל נישט גענומען קיין מעשר עני, גייט דער מענטש וואס עסט עס יעצט גייט באקומען מלקות אדער נישט, לויט דיר דאס איז די עיקר מחלוקת, וואס כאפט אן די משנה א שאלה ביי דמאי און נישט ביי קיין וודאי? אלא זאגט די גמרא דכולי עלמא סיי רבי אליעזר סיי די חכמים זענען מודה אז ודאי טובלו אזוי ווי רבי יוסי האט געלערנט אזוי ווי רב האט געלערנט אז פירות וואס מען האט זיכער נישט אפגעשיידט קיין מעשר עני איז טבל ממילא גייט מען באקומען קיין מלקות גייט מען יא באקומען מלקות והכא דא ביי די שאלה פון דמאי ביי מעשר עני פון דמאי בהא קמיפלגי מר סבר רבי אליעזר געהאלטן לא נחשדו עמי הארץ על מעשר עני של דמאי אפילו עם הארץ האט נישט האט נישט געהאט קיין נסיון מיט דעם, ער האט אלעמאל אפגעשיידט מעשר עני, even though מען האט זיי חושד געווען זיי גייען נישט אפשיידן מעשר ראשון און מעשר שני, מעשר עני האט מען נישט מורא, פארוואס? כיוון דממונא הוא, אפרושי מפריש, היות מעשר עני איז נאר א געלט זאך, ס'איז נישט קיין איסור אכילה, אויב אזוי דער ארעמאן האט, דער עם הארץ האט נישט קיין פראבלעם עס אפצושיידן, ער וויל וויסן איך האב care גענומען פון דעם, ס'איז נישט קיין טבל, ס'איז אפגעשיידט it's done. שפעטער גייט עס נעמען פאר זיך ווייל ער האט נישט קיין פראבלעם פון גנב'נען פון די עניים, it's only a monetary issue, ער מאכט חשבונות מיטן באשעפער. מה שאין כן ביי די אנדערע מעשרות וואס די עם הארצים האבן נישט אפגעשיידט, ווייל זיי ווילן נישט האבן קיין מעשרות וואס איז אסור באכילה, מעשר ראשון איז דא תרומת מעשר אין דעם ס'איז אסור פאר זרים, מען דארף עס געבן פאר א כהן, מעשר שני טאר מען נישט עסן דווקא אין ירושלים, מען מוז עס עסן דווקא אין ירושלים, היות די עם הארץ. איז נישט נחשד אויף מעשר עני, אויב אזוי קען איך אננעמען מיט א פעסטקייט אז ער האט זיכער אפגעשיידט, און דער קונה דארף עס נישט אפשיידן קיין מעשר עני פון די מאי. ורבנן סברי רבנן האבן געהאלטן ס'איז נישט ריכטיג עם הארץ איז יא נחשד אפילו אויף מעשר עני, even though ס'איז נאר א געלט זאך, און כיוון דטריחא ליה מילתא it's complicated, ער האט נישט קיין נערוון לאז מיך אפ, לא מפריש גייט עס נישט אפשיידן, ער ווערט פויל ער וויל עס נישט אפשיידן און היות זיי זענען נחשד אויף דעם, דארף דער קונה, דער וואס קויפט עס דארף אויסרופן און זאגן אז דאס איז מעשר עני, on that note לאמיר דערמאנען רבי מינצלעס פאר אויפשטעלן, דאנקען פאר אויפשטעלן די שיעור. שכוח.